Jagi sisan kalah Calonarang, kari durus medal. Nggih. Titiang parekan dué makakalih sampun siaga nyanggra pamedal Palungguh Gusti. Nggih, sampun siaga titiang Gusti. Lain. Ayo durus, durus, durus. Iya. Sampun, sampun. Durus. Iya. Ya. Awibawa. Awibawa. Hilang bunyi dulu. Ampun, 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 ampun. Ulang, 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 ulang. Wih. Kadén, kadén kalau nyaman kalau deh. Apa anu? Wong cantik. Ya. Hah? Ya. Kita boleh ganti rasa kalau pemedal kalau laporan tadi bagus ini tuh. Wah. Ija cing ngalih saé. Ija ngalih saé ini. Ija rarahan. Yén rarahan titiang ini kira jagat Semali. Semali. Woi. Caranya. Caranya ini Semali. Cara Pak Waneng. Pak Waneng. Bagus. Brengos. Brengos. Pasti liwat ada cang Prado. Aduh, aduh. Yo, waneng-waneng kan. Yé, iya lah. Kalian mana untuk belum pada di balik anak catur sepatu. Kalian aku ukuran. Dengan bapak catur sepatu. Bener. Saya mau suku kalian tapi tiga. Liu ada. Apa? Aneh lu. Aneh lu. Ya. Inar kamu yang tidak saya ganti kucing aja. Benjol aman aduh ini bone cincin bagus cara bone. Raja bagus. Mirip. Yén catus patus sekati Sang Hyang Catur Muka. Awa-awa. Oh, papat kedua muka. Yén loro mari kanang, dalam segara kadi angapu ora. Ya, ya, Palungguh Gusti ring tengahing pasih. Sekadi Sang Hyang Baruna ngane Ratu. Bawa. Bawa, bawa. Hai. Hai. Ya, boleh, Bapak. Hai. Ya. Niki anu wastane nu. Apa? Uma Surma Kasah. Ada dia. Dia terapi, terapi. Iya. Nggih. Sampunang sebet wau uyang-uyang. Dini ampun iraga nyinang yadnya. Nyinang yadnya. Sampaka i bapa kelawan Ibu Pertiwi nemu ané madan rahayu, ulian napi? Ulian apa? Ulian ujan, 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 ané madan jan. Ujané? Ané madan jan. Rasané, yén pun jak jani jan, ajak onyang seger. Mantuk ké cara panon baron, ketiba lantas yén kéné ya ujan. Nuwun, tes doané madan jan. Nggih. Nah, bener, mangda margi pindane. Terus, aturan. Malih, malih, Ratu, kok. Solah, yang ngiring. Mendal, ling, maling, maling, pulang, pulang. Kéto aé rancak kolong solah, tok, oh, dai, tok, oh, dai. Munyi bilang, yé, yé, lélu. Nggih, sampun mati dia. Urin istirahat terus untuk Larian turun. Mara ilang corona, pedemen ati man nguai ngayah, sakéwala payu ngancan tu. Munyi pangancan ilang, oh. Meh. Né pragina joh-joh adané ngayah. Joh-joh ada dia. Selat telung tiban, boh. Wih, selat telung tiban dia. Oh. Wah, iya, dia kan nak pragina kelas berat. Berat, berat. Berat, beratnya tiban. Cang pedalan, cang né kan besar né. Ada buka, dia ada kerauhan itu nah. Ngiling. Saja tidur, tepukin. Iya, kan? Yén lu kéto dadian né. Yén kanti masang hyang taung, ngranjing ring sajeroning angga sariraipun apa sing bakal tepuk panurutan sabda. Nggih, nak yati nika ngiring Sang Hyang Taung, nggih, Sang. Oh, sing kabeh nika. Yén nak sing demen. Nggih. Ada lantas yadnya ngidang amuné gedéné. Ah. Utamané kan sapuniki. Iratu sampun polih ngayah tur maning napak minakadi kawéntenan yadnya riki kan nika utamané. To minaka lemen atin kula kadi rasa wong alas, kadi rasa anak. Kemudian do, kemudian do, kemudian do. Kemudian do. Ya buyut, ya ngedum gitu. Oh, do, do, do. Do, duréné kenyang celeng. Cok, cok, cok. Ini mana nih? Do, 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 tebuang. Oh, maksud sih tebuangnya? Bangkok. Weh, wuh, mesti bangkok. Biasa Ratu wong alas. Idang ada yadnya muné gedéné di masa pandemi. Di masa pandemi. Ah. Kemudian ada pandemi, kemudian pandemi itu sing suud-suud. Ah, ana ada pandemi sing suud. Karena pandemi itu sing lah corona nén. Maksudnya? Mendemi sing ada lah. Coba ada mendemi pasti suud pandemi. Idang yadnya amuné pinaka madan sapangrauh, sapangrauh Ida Betara, amunuk aro sida lantas ngaksi karya, anak nodya karya, nyejer karya, to ada demen atin kula. Nggih, Sarwati. Tadi rasa paman wajah dadua, ada di amunuk aro, yén sing demen ada yadnya. Nggih, kula tan seneng. Iya, seneng. Jadi niki lho. Apa maksudnya? Jangan ngiring niki. Ngiring. Ngiring. Ané iring, ané iring, ané iring, ané iring. Wah. Oh, mau grogi dah, ramé. Ané mangkin. Tiangé sato lantang kono aduh dini dia bagus. Wih, napi sané mawinan liang buka jani? Ada lantas anaké buka yang kono merapian di wajah iya dia itu. Nah. Wénten Ratu Sri Ngomba Gusti teh baosan tiga. Di Ratu. Sida lantas pejatuh karma kejangkepan ané madan sangkaning ada pasayembara. Ah, wénten sayembara té dumun satuang mangkin. Oké pidan ada dini di ombak besi. Nggih. Wah, kerupuk, tuah, merana né ada dini di ombak besi. Éling, Iratu jagat duwé riki ring Ombak Gusi kawéntené wénten merana, kageringan kawéntené. Aduh, mati aduh. Sangkaning ya, sangkaning ya ing kerudung. Nah, sawénten wénten minakadi kabaos ané ngawinang rugina riki ring Ombak Gusi, Ratu Agung. Ngelarang ané madan mati-mati, ngelarang ané madan wija, selah ya ngelah keluarga, ngelah pada panjang tekening gaman, oh, rina nyangkit para manusia. Mapan ida madué pinaka watekin para rencang, beragala, beragali, anya-anya jin sétan gamang éné ané ngrugan Ombak Gusi. Wih. Ida Dwaku nuangun ané madan pasayembara. Wah, wénten sayembara niki ring Ombak Gusi. Sang sapa sira? Nggih. Prasida mrastayang, ya ing Garuda Agung. Oh, ya wong pawestri, nggih, wong lanang. Kadi asa praraja, praratu, pragusti, kanti ketekening panjak-panjak, ipasek sida ya lalang kajatuh karma lawan atin kula. Ngantos kadi mangkin Ida Sang Nata riki ring Ombak Gusi, angawé minakadi kabaos sayembara. Wih. Yén nak luh karangé semeton, yén nak lanang anggé rabi, mangkin Iratu sané prasida. Kala yén ngidang alam ya Garuda Agung, sangkaning daya winaya, nur kawisésané ada di Nata Sarita. Wih. Daya ati. Sira tan uning Gusti Lurah. Daya batang paksi. Nah. Sing to sing kaputa dening Hyang Brahma, dukapan sida mrasta ya ing. Mapan ilang Iratu pinaka putra Ida Sugra, pakulun bilih Ida Batara Brahma, Batara kadi rasa putrané sing ngidangan poco. Yang apa suba kono waraki nabi. Ah, itu sampun mesti ya. Jegég sing ngidang patkala nyata. Nggih. Ada lantas anak buka yang kono. Jegég kumal jelék kadi rasa kobar kono. Ya sapunika mangda pikayun. Yadiastun Iratu sakadi sapuniki. Yén ten dané jelék-jelék, dini balih di yadnya jani. Yén sing ada nak dekil-dekil, yén sing ada nak daki-daki, yén kaurip rangkata yadnya. Kaurip ngalih nyo, ngalih lakar upakara. Oh, kawigunan anak ya. Oh, makanya cara jani wénten kemaos mau bineda. Gede melase kan jeda masrah kan, tapi mawinan kita. Mapan cara jani nak kenal manusia pada lem. Nah. Di suwan aja majangkepan, kaki walelek, kolokin panjang-panjang kena. Lah, ada sapunika. Di suwan kolok dadi raja, ngangket kolok aja ada lalu. Bekrimik, bekrimik panjang. Nggih. Sing koné asin nak degég, nganten ajak nak resep, nganten ajak nak tapi. Sampun sapunika. Yén mangkin yén titiang peti wimayangan sapunika, Iratu pinaka nata purwané pinaka rabin Ida sampunang sumekal, sampunang suban dulu. Yén kok liu Iratu nak ngortang, entah to jelék, entah to luung, satmaka ané ngortang to renguang lah ané Ratu. Rungu kén anak muka kula. Oh, Yan ngiring kadi mangkin rauh ring tetamanan. Ah, minab ring tamanan malu. Titiang ampun kangen taler ajak panyeroan Ida. Ajak panyeroan. Ah. Yang boleh kedua lagi. Ajak, ajak, ajak. Yang ngiring, ini kadi keluarga. Oh, ini semang cara jani ada kalau ada di taman. Ah, enak sampun wénten ring taman. Jalan. Ini, ini, duduk, duduk. Yang ini. Sampun prapta ring genah wau niki. Oh, sampun inang niki. Ati kono anu niki di taman. Ah, enten di taman. Ada di, ada kalau. Nggih, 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 nggih. Nggih, nggih, nggih. Iya, iya, iya.